E habitantenan di bario recorda firma pa asina mustra nan malcontento pa pone un dump den e vecindario. Despues a manda un asina yama somatie pa Serlimar pidiendo nan pa reconsidera nan decision. Serlimar a duna di conoce cu en berdad no lo cuminsa opera mañan na e sitio, pero esaki ta pa otro razonan. Si Serlimar lo busca conseho tocante esaki pa asina mira kico ta mihor pa un y tur. Nos ta bay tarda un poco pasobra nos logisticamente nos no ta full cla. E somatie ta bay wordo contesta door nos abogado. Mi tin cu verifica un y otro cos cu ainda. Si nos abogado conseha mi aki cu miho nos wanta un rato, lo nos haci. Y si bisa mi no, nos tin cu sigui e procedura pasobra nos ta para den nos derecho. Sigur nos ta sigui, no? Pasobra esey ta un peticion di gobierno duna na Serlimar pa ehecuta e tarea. Si e personanan keda protesta adelante, nos tin cu wak ora con nos ta bay soluciona e problema. Pasobra e no ta den Serlimar, sigur cu no, nos no kier conflicto cu ningun persona, no vecindario, ningun persona, pasobra nos ta bin pa atras y eherce nos tarea cu nos ta pone cu nos y cu nos tin cu cumpli cu ne. Mi ta kere un dialogo entre representantenan di gobierno y vecindario, si nan kier cierto garantia of cierto informacion cu nan ta mal informa si of no, of bisa nan pone nan bira mas trankil, pasobra bisa bo aki esaki ta e miho opcion cu tin entre tur otronan cu wordo analisa. Normalmente, e interes general ta prevalece, no? Nos tin un abogado, mañan tambe tin combersacion, no? Ami ta respeta tur ley, tur regla, mientras tanto cu nan ta corecto. Si hues of abogado cu ta conseha nos, bisa nos bisa aki, miho ban warda un rato, prome cu nos sigui bay y busca otro manera nan pa soluciona e problema aki, no nos kier. Si bisa nos no, bo ban papia cu of otro manera, si tin cu sigui, y of nos ta para nos derecho, nos tambe e manera nan tin pa nos sigui cu nos derecho. Nos di Team G5 lo sigui e desaroyo aki di cerca pa mira ki decision tanto Serlimar como gobierno lo tuma. Si esaki lo bira e dump definitivamente of si nan lo busca un otro alternativa. Ami ta Roseanne Duever pa Noticia Anochi. Y ami ta Aishel Simon, back pa studio. Tambe cu e dump aki lo ta destina pa sushinan di cura y construccion y no desperdicio contamina. Den pasado a ocuri incidentenan desagradabel caba na dump, por ehempel, di Gavilan, caminda te ey ainda personanan cu ta sinti efecto di esaki, justamente loke pueblo di Santa Cruz kier evita.